N da, primeru N da ku pá, N da ku faka, gósi gó nu ta ben intera injustisa, nu ta ben intera. Epá pessoal, modi nhor sta? Nada ka buli, ta spera ma nhos sta dretu. Sim, nu sta di volta e ta trazeu reflexão ou intervenção ou dizabafu di Wise sobri un voz riba silêncio. Si múzika ki sta ta da ki pâpia. E kumesa ta agradese tudu pesoas ki da-l suporti i ki resebe i ki sobe resebe mensajen ki e faze nes múzika. Tanbê e fala sobri pulémika ki sta ta jeri a volta di es tema nes dirétu ki e faze na si Facebook. N ben faze kel live li pa N agradese tudu algen, pa N agradese tudu algen mésmu di fundu nha korason. Pa N agradese kada un di nhos ki sta li mesmu, pa un vos riba silensiu, kada un di nhos, ate N dura ki faze kel live li, ma N sta agradese nhos na nomi di DJ Olix, Jailson y Alex Évora y otus algen ki ten ki ten ki involve na na kel trabadju li. Tive mas algen, tive Witer, tive mas algen, ka si? Em nomi des, N ta agradese mi Wise Henrique, N ta agradese kada un di nhos ki partilha, ki partilha múzika, ki, ki toma kel mensajen la di un forma, di un forma di djuda, não di un forma di trapadja na nada. Obrigadu kada un di nhos mesmu. Até N, N kaba pa dura ki ben faze kel live li, N sa speraba pa daba dos simana dipôs di, di lansamentu di vídiu. N fika txeu kontenti ku manera ki, ki sena foi resebidu. Nha objetivu éra faze kon ki nha mensajen txiga na bu kaza, non sô na bo, na bu mai, na bu pai i tudu algen ki ta sta vólta di nhos, ka si? N fika txeu kontenti mésmu. N resebe txeu mensajen, txeu, má txeu mensajen ki ate agóra N ka konsigi responde tudu algen pa tras. N ka konsigi responde tudu algen, má N sta ta da nha másimu pa responde tudu algen i odja ma mensajen foi ben aseiti. I ti gósi, u ki N ta fla ti gósi, ka txiga nun mensajen di mensajen negativu na mi ti gósi, inda ka txiga nun mensajen na privadu ki ta fla-m i algu negativu ô sénas di polémika. Tudu kes ki ben na nha mensajen na privadu foi pa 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 motiva-m pa N faze más trabadju i N fika más kontenti. Kuza ki pô-m más kontenti mésmu é ki nha mai obi nha múzika, ka si? I nha mai txoma-m, txoma-m fla pa ma poi nha fotu na se kapa di Facebook. N fika txeu kontenti. N fika txeu kontenti tanbê pamodi N konsigi toka kamada di idozu, N konsigi toka kriansas, N konsigi toka, N ta fla tudu kel kamada ki ki un dia N ka pensaba ma ta obiba rap kriolu, ka si? I klaru ki e, e, e odjadu di un forma mariadu, kela N ka ten kulpa pa kela, ka si? Mas, pa kel ki N faze, N atxa ma N faze nha trabadju, N atxa ma N faze kel ki un rapper debe faze i N atxa ma kel-li ki é rivoluson, ka si? I pamodi non sô kel ki N ta kanta, mas ami, ami é un izénplu, pamodi ami si N ta kanta ka bu uza droga i N ta atxa ma é kel-la. N ka ta konsidera nha kabésa un MC, mas N ta atxa ma mi ô ki N kanta ka bu uza droga, N ten ki ka ta uza droga pa N kanta kel-la. I mi não sou um rapper, ami é um izemplu pa nha sosiedadi, ka si? Ami, Wise Henrique é um izemplu pa nha sosiedadi i dja ate ki tive algen ki tenta tra algus di mi i ka konsigi pamodi ka ten di tra. I mi kel ki kel poku ki N ten sta la, N ka ta pode da mas ki kela. Obrigadu mesmu, N fika txeu kontenti di sabe ma nhas muzikas txiga na na undi ki N nunka speraba ma nhas múzikas ta txiga i N ta speraba ma un xis rappers i kriolus ta fikaba kontenti ku kela pamodi N faze kon ki nha múzika txiga na diversus algen i N sta txeu kontenti mesmu di sabe ma oras ki N bai na un kau N ta gentis ta resebe-m resebe-m mesmu di brasus abertus gentis ta da-m bon fala i ningen mesmu ka Ningen mesmu ka da-m fala mal di nhas múzikas. Ate ten gentis ki fla si, N konkorda ku bo na txeu kuza, N ka konkorda ku bo na tal kuza. Right, kel-la sta dretu, pamodi ami N ka perfeitu. Ami sinplismenti kel-la é nha opinion. I la si si N ta inplika fla nhos ki razon ki N, motivu ki N sta da nha opinion ka ker dizer ma N sta sertu 100 pur sentu. I mi é konviktu di kel-la i mi N sabe di kel-la ma N pode ka sta sertu 100 pur sentu. Mas, pa mi, N sta sertu 100 pur sentu, pamodi kel-la é nha opinion. Ka si? Nton, N ka ta poba el na múzika. I N ta speraba ma ser umanu, non sô, N ka sabe si ta ómi ô mudjer ô rappers, N ta speraba ma ser umanu ta intendeba ki. é nha opinion i nha opinion ka ta dipende di di aseitason di ningen. Ka si? Pamodi nha múzika é frutu di nha isforsu, di nha trabadju. N ben ta trabadja múzika pa munti anus, munti munti ténpu ta trabadja múzika i N ka tive isforsu di ningen. I non so kela, ami é prova, ami Wise Henrique é prova ma bu pode ma bu pode ser obidu na Kabu Verdi sen lenbe, sen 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 faze nada ki izénplu, sen faze nada ki ka ki ka nice pa faze pa bu ser obidu. Pamodi N ka tive ajuda di rapaz ki ki N ten stadu, N ten stadu nha vida interu ta kóre tras di algen pa faze-m videoclip, N ten stadu nha vida interu ta kóre tras di algen pa grava múzika, N ten stadu nha vida interu ta kóre tras di faze faze kel ki realmenti N ta faze i N tive txeu difikuldadi a partir di 19 di dizembru, ki kel dia ki N txiga Merka, N ka foi ben aseite li, N tive txeu difikuldadi mesmu ali. N tive algen ki ngana-m, algen ki faze-m bai se porta i dexa-m na rua, algen ki N txiga la pa nu konbina pa nu faze algu tipu vídiu i se pai se pai txoma-l fla-l ma N sta spera-l na kaza, e toma tilifoni na primera vez e fla-m Wise N ka sta e fla-m si se irmon fla-l si pa Wise ba atxa-u e fla-m no ba N kria N kria N kria kantaba N kria ser obidu pamodi kel-la ki era nha maior nha maior é ser obidu mesmu faze kel ki N gosta i N ten stadu ta inplora bu sa ntende N ten stadu ta faze muitu senas i oji mi é prova nton txiga un mumentu ki N kansa pamodi txiga mumentu ki N fla si Gaju fla-m pa N bai na el, mi ta grava-m, mi ta grava-m múzika. I kantu ki N txiga la na el, mi ta faze-m vídiu. Kantu N txiga la na el, el ngana-m. I kantu N bai, N ka atxa ningen la, N fika atoa. Bu sa ntende? N txiga mumentus ki N tenta bai stúdiu di gravason. Stúdiu di gravason ta fla, Yow, grava múzika. I rapazis staba ta poba mi un présu ki N ka pode paga. Bu sa ntende? I es ka sabe kuzê ki N sta pasaba, pamodi dipôs di três mês na Mérka, N pasa ta mora mi sô i nhas dias ka ser igual. Nhas dias ser ben difísil li na Mérka. I N fika txeu tristi kantu N odja rappers, rappers ki sta na struggle, ki sta ta luta mora mi, ki sta ta luta mora mi pa un dia ser obidu. Gósi nha luta é diferenti, ka si? Ta ben ta faze un live ta ta fala mal di mi. Ta fala ta fala mal i ta ta konpara nha múzikas ku ses múzikas. Man, nos géra é diferenti. U ki N ten pa fla li si sin, nos géra é diferenti. Ami nha géra é kóntra uzu di dróga, kóntra promoson di álkuol. Ami nha géra é kóntra violénsia doméstika. I bu géra é diferenti. Bu géra é pa pô enbeleza bu imajen, pô é, é txeu. É, nos géra é diferenti. Nton nu ka sta na mésmu level i N ta fika N ta fika tristi. Pamodi es odja nha múzika di otu fórma i N fika ben kontenti mésmu. N fika ben kontenti óras ki N bai ki N ka ser, N ka sta ser ben resebedu pa jóvens, má gentis grandi sta ta fla-m si, É bo ki kanta kel múzika? Ó ki N fla sin, es ta fika, Uau! Bo ki kanta kel múzika? Uau! Like, N ta fika txeu kontenti pamodi algen ku idadi nha mai ta fla-m si, Wise, N gosta di bu múzikas. I kel múzika la ka ten nada di splika, ka ten satisfason di ningen. Wise, N gosta txeu di bu múzikas. I ati agora, nen, N ta torna ripiti, ati gosi, N ka obi un mensajen na nha privadu, un, N ka obi un mensajen na nha privadu ki ta fla-m si, Wise, bu múzika é kel-li ô bu manda algun rapper boka. Nada. N ta fika txeu kontenti sô di sabe ma nha múzika foi ben resebidu i N ta fika más kontenti sô di sabe ma nha mensajen txiga na bo. Ka si? Pamodi nes izatu momentu li, i i bu sabe kuzê ki ta N ka sabe si N ta fika tristi ô kontenti, pamodi txeu algen ki ten ki staba ku Janira i Ulisses na kapa di ses perfil i ben ben ta manda-m mensajen. Ka si? Nton, N ten stadu ta klika na ses perfil. Óra ki N bai na ses perfil di Facebook, N ta atxa nha fotu la na ses perfil. N ta fika txeu kontenti. I ten un kuza ki ben faze-m más faze kel vídiu li, é pamodi N resebe dôs mensajen ta fla-m ma na Son Visenti ma nha múzika sta ser postu na karu di UCID. Agora, nhos presta ben atenson na kel mensajen li. Más un bês, N ten stadu ta resebe txeu mensajen ta fla-m. Si N autoriza pa nha múzika toka na karu di Usiris, si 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 N da direi si es ten direitu di faze kel-la? Ago N ta risponde nhos un kuza, na Kabu Verdi nu ka ten direitu di faze di nesesidadi na rua, imajina si nu ten direitu si si na Kabu Verdi ta ruspetadu direitu. Ami, Wise Henrique, N ka autoriza ningen a toka nha múzika na nada i mi N ka ten puder di para ningen di toka nha múzika na nada. Nha múzika foi ben risibidu. I klaru ki nha múzika, klaru ki uns algen sa uza-l pa dretu, uns algen sa uza-l pa mal. I mi N ka ten kulpa di kel-la. Si bu sta uza-l pa un fin lukrativu, kel-la é bu prubléma, é ka nha prubléma. Ami N ka tivi un fin lukrativu ku kel múzika li. Ati agóra N ka ganha 10 ton, ô midjór, ati agóra N ka spera 10 ton. Ka si? Nton, si bu uns algen sta uza-l di un fórma pa mal ô pa dretu, é lamentável odja gentis ta uza-l di un manera mariadu, right? Mas N ta fika ben kontenti pamodi ti gósi N sta uza, N sta odja-l ta uzadu pa un for, pa un manera dretu, ka si? N fika txeu kri, txeu kontenti pamodi N foi primeru rapper kriolu ki rabenta na, na TikTok ku nha múzika. TikTok sta xeiu di nha múzika, mas ku bons mensajen spetakular. N fika txeu más kontenti inda kantu ki N odja kriansa, N odja kriansa di poku idadi ta kanta nha múzika. Ki mi ten partis ki inda N ka dikora, pamodi kel múzika foi fetu na poku ténpus. I kriansa ta kanta nha múzika. N fika txeu kontenti mésmu, txeu kontenti di odja kriansa ta kanta nha múzika. I mas un kuza li sin sin. Na Alex Évora N trazeba dos palavra i dos palavra ki ka ki ka era apropriadu i nha mai mesmu fla-m kela, N gosta di bu múzika, mas ten un parti ki bu koba N ka kurti. N faze keston di na prósimu múzika ben sen kela, N ben sen kela i oji N ta da un kriansa kel múzika la pa obi, N ta fla si, Odja, kel-li ki é nos rialidadi. Good! N fika txeu kontenti pa kela. N ka sa ben. funda más na kel-la. I más un kuza ki N krê dexa ben klaru, rapás, ka nhos da fésta, ka nhos da fésta anti kortadu bolu, pamodi ten triseru fatia di kel bolu li. I é tristi óra ki envês di. Má tanbê un kuza é ben sértu, bu ka pode spera txeu di kenha ki ten poku pa da-u. I kel-la é sértu, ka si? N ten stadu ta spera txeu di uns algen ki ten. ki ten stadu ta oferese-m poku. I gósi li, gósi li, grasas a nhas lutas i nhas, i nhas vitórias, N sta odja txeu algen ta oferese-m, ta oferese-m gravason di grasa, vídiu di grasa. Odja, N krê dexa ben klaru, N ka krê nhos gravason, N ka krê nhos vídius, N ka krê nada di kel-la. Ami N ka meste. Si bu krê oferese-m el di grasa, oferese kes rapazinhu ki gosta di sta ta luta móda mi. Pamodi mi N konsigi atxa nha way di faze nha konsigi atxa nha way di faze nha senas gosi ku nha bolsu, ka si? I kantu ki mesteba, nun di nhos ka konko na nha porta pa nhos fazeba, pa nhos daba mi nada. Kantu ki mesteba, nhos ka txiga na mi. So, N ka sa ben gosi li, N ka sai ka kiston di di sa ta ben da pa bon, mas N ta kontinua ta faze senas di midjor forma pusivel i N ta tenta masimu pusivel agrada nha kabesa primeramenti, agrada nha mai i agrada tudu kes ki sta around me, ki sta na, ki sta na nha volta. Ka si? Un big obrigadu, un big obrigadu pa kada un di nhos, man, pa kada un mensajen. Mas un kuza, so é txeu algen, N ta ben responde mensajen gosi li, sa ta fla-m ma abo N ta manda-u mensajen bu ka ta kudi, djo vira famozu, ah? Nau! Man, senpri N ta kudi mensajen. N ta, N ten stadu ta kudi txeu mensajen. Ma N ten stadu ta resebe mensajen. Gosi li, txeu algen sa ta txoma-m inkuantu sa faze live, txeu algen. N ta kre da tudu atenson i N sa ta faze pa da tudu atenson. I senpri ki txiga na mi, N sa enkaminha-s, N sa tenta mostra-s ma kal ki é rialmenti nha luta, ka si? Nha luta, más un bês, é kóntra alkuolismu, kóntra prostituison, kóntra, kóntra droga, kóntra tabaku, midjór dizendu, kel, ô droga, midjór dizendu, kóntra tudu kel ki é mal pa nos sosiedadi, ka si? Kóntra violénsia doméstika, pa N ka skapa kel-la, kóntra abuzu infantil, ka si? I más, xa N fla nhos un kuza, nunka N stivi konviktu di nha, di nha múzika sima N sta konviktu di nha prósimu múzika. I nha prósimu múzika, man. I ok, skesendu kela. Listen sin u ki N ten di fla nhos, obrigadu pa kada un di nhos. I nhos faze keston di partilha-m kel live li pa tudu algen ki ki inda N ka responde mensajen inda ô tudu algen ki ta suporta-m pa odja es agradesimentu li. N fika txeu felis, má txeu felis. Más un bes, N ta rispiti-l pa 3 bes, ati gósi N ka resebe nun mensajen negativu. N sta kontenti di kel-la. N ka resebe nen un mensajen negativu i N ta spera ki el ta bai di kel sentidu la. Klaru ki gósi nes mumentu li, nes mumentu li txeu rappers ta tenta ben afeta-m. Ago xa N fla nhos un kuza li, N ka ta kudi nhos, N ka ta kudi nhos. I más un kuza. Ami é kontra droga i N ka ta ben risponde nhos sena. Si inda nhos ka tra Wise Henrique di nhos boka, si inda nhos ka tra Wise Henrique di nhos boka, nhos faze favor di tra, pamodi festa inda ka kumesa. Pamodi so é txeu algen ta uza nha, nha múzika ku un otu fin. I mi kel-li ki N ta, kel-li ki é múzika. Múzika é kel ki N ta odja, kel ki N ta vive. Kudadu pa ka kontribui. Kudadu pa ka kontribui pa un forma undi ki bu ta prejudika bu kabesa, ka si? Kudadu ku kela. I N ten stadu ta faze txeu intriviu undi ki N ta fala di xisanas, es ten stadu ta korta pamodi es ten stadu ta favorese i pode ten serteza kes algen ki korta N ta ben pos na prosimu muzika, ka si? Ami nha mensajen nunka é pa negativu, ami nha mensajen é pa djuda i nunka ku un fin lukrativu. Ki mi N ka kre dinheru di ningen, N ka kre dinheru di rap. Ami N sta faze nha nha múzika, N sta faze nha múzika pa N agrada nha kabésa i pa N agrada tudu kes ki sta nha vólta. Un big obrigadu pa kada un di nhos ki sta na kel live li. Big obrigadu. N konsigi alkansa oji ô onti, N konsigi alkansa na dos simana 300 mil. N fika txeu kontenti ma N konsigi txiga na 300 mil algen, talvês nau di. N fika txeu kontenti pamodi axu ma N resebe mutu más mensajen. N fika txeu kontenti di N konsigi txiga na 300 mil algen. N txiga na 300 mil kaza, N ta fika kontenti si éra 300 mil kaza. N fika txeu kontenti pa kel-la. Ki nu ka sa ta ben bai pa pa dinheru pa nada, nu sa ta ben bai pa odja si nu ta konpo un faze un Kabu Verdi midjór. I N ta i N ta dexa abertu li sinsin tudu kenha. ki tene algun algun senas ki atxa ma é útil, ki atxa ma N ta konsigi, ma ma mi, Wise Henrique, N ta konsigi djuda-l na algu, manda-m na nha privadu. Bu tene algun injustisa na bu priva na bu na bu tilifoni ki bu atxa ma é injustisa, manda-m. N ta faze keston di faze nha parti ki é pô-l na múzika, ki é más fásil di txiga na ovidu di kada un, na kaza di kada un i na korason di kada un, ka si, na konsiensia di kada un, midjór dizendu, ka si. Si u teni fazi keston di mandan favor. Un big abrasu pa kada un di nhos. N ta ama nhos txeu di fundu nha korason. Odja, midjor nu finda si. Oh, 19 di maiu, Wise Henrique i i Ana Teixeira, Ghetto Soldier, des bes N sa ben mi ku nha irma. 11 di maiu, guarda kel kel kuza li na bu kalendariu. 11 di maiu, revoluson ta kumesa pamodi Na kumesu N da ku faka, N da ku, primeru N da ku pá, N da ku faka, gosi go nu ta ben intera injustisa, nu ta ben intera violensia domestika, nu ta ben intera abuzu infantil, nu ta ben intera tudu kuza ki ten stadu ta afeta nos sosiedadi, nu ta ben intera pulisias koruptus i i pulitikus koruptus, thugs ki sa ta faze stragus, pamodi mi N ka sta na ladu di ninhun thug, N kre dexa ben klaru. Si bu sta na kasu bodi, N ka sta na ladu di bo. N ka sta na bu ladu. Si bu sta ta pensa si, bu sta ben, bu sta pensa ben stranhu. Pamodi é, é, é ben lamentavel odja un mai di familia ta konsigi kuza un pai di familia dipos di txeu isforsu pa nhos ben toma, pa nhos ben toma pamodi é más sabi na nha bolsu. Nhos pode tra kavalinhu da xuva, N sta ben kontra nhos tudu. Obi li, gosi ki sta ben kumesa tudu kuza. Es dia li N ten stadu so ta skreve. Ki ki axu ma kel otu múzika li N ta ben interpretadu di mal manera. I presta ben atenson, N sta ben kóntra violénsia doméstika, abuzu infantil, N sta ben kóntra tudu ki ten stadu ta afeta nos sosiedadi di un fórma negativu. I mas un mensaji, bo komu rapper, obi li, si bu sta ben ku mensajen di promove arma. Dipô kontinua ta promove droga ta fla kel tempu N ka uzaba droga o whatever su man bu ta lisiona N ta dexa ben klaru si bu sta ben kontra o bu sta ben a favor di uzu di droga o di karkel un algu du tipu man bu ta lisiona N sta flau ka obi li é kela un abrasu N ka kre fala mas txeu di fundu nha korason nu partilha kada un di nhos partilha ki kel mensajen li txiga na kriolus máximo nhos pode abrasu la nu fika dretu thank you thank you pa kada un di nhos abrasu la. É poesia. Dipôs ki nhos obi Wise Henrique, kuzê ki nhoris ten di fla sobri es intervenson i si dizabafu, sobritudu na si rivolta ki el ten aserka di forma ki rapaz sa ta resebe si mensajen ou si muzika Un Voz Riba Silensiu. É des bes ki é bu ves di komenta i dexa la bu opinion, ta bon? Nu ta konta nun prosimu video, ka bu perde ninhun. One love.